Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai baga khas Pariaman. Lansuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak, sadonyo bahannyo, dagiang sapi yang untuak asam padeh sanak, ikonyo bantuaknyo dagiang bulek, sudah tu ado gajih-gajihnyo saketek sanak. Kalau dunsanak pai ka tukang dagiang, mintak sajo dagiang untuak asam padeh. Kalau di Jawa ko namonyo dagiang sengkel, sabanyak satangah kilo, sudah tu cuci barasiah. Untuak bumbunyo, langkue duo ruweh, sipadehnyo saruweh, damanyo sabanyak ampek butir, bawang putiahnyo satangah on, bawang merahnyo sa-on, sudah tu katumba sabanyak 1 sendok makan. Sudah tu, lado giliang sabanyak 1,5 on. Di Uni sagiko ko lah cukuik ko padehnyo sanak. Kalau sanak nio labiah, bisa sajo ditambahkan sasuai salero. Sudah tu, duo batang bawang perai, duo batang daun saladari. Daun salamnyo duo alai, daun limaunyo ampek alai, sarai sabatang, daun kunyiknyo yang ketek ciek. Untuak bumbu kariangnyo, kulik manih sabanyak sagadang ko, sakiro-kiro 4 senti, kapulaganyo anam buah, buah palonyo satangah, sudah tu cangkehnyo limo buah. Sabagai palengkap, Uni manambahan ampek buah kantang yang lah dibalah manjadi ampek, Uni randam jo aia supayo indak maitam. Sudah tu garam jo panyedap sacukuiknyo. Kini lansuang kito mulai sajolah sanak, kito akan maaluihkan bumbu, masuakan sipadeh, bawang putiah, sudah tu jan lupo diagiah saketek garam. Kito aluihkan saroman biaso. Kalau rasonyo sanak maleh untuak maaluihan bumbu ko jo batu lado sanak, di blender sajo ndak masalah doh sanak. Kalau lah aluih saroman ko sanak, lansuang masuakan katumba. Masuakan dama. Dan terakhir, masuakan bawang merah. Kalau lah saroman ko sanak, lah buliah kito sisihkan dulu bumbu ko. Lansuang kito tokokan langkue jo sarai. Tokokan juo buah palo sanak, supayo rasonyo ko kalua. Kalau sadonyo bumbu lah siap sanak, lansuang kito angek sajo minyak di kuali sacukuiknyo. Alah angek minyak ko, baru kito tumihan dahulu daun-daunan, mulai dari daun salam, daun limau, daun kunyik, sudah tu sarai. Kito tumih sadonyo daun-daun ko sampai harum. Kito manumihan daun-daun ko di awal sanak, supayo baunnyo tu labiah kalua, labiah harumnyo sanak. Sudah tu baru kito masuakan sadonyo bumbu kariang kito tadi. Kito tumihan baliak sabanta. Baru kito tumihan sajo bumbu jo daun-daun ko sanak, alah sangaik harumnyo. Sudah tu kito masuakan langkueh yang kito tokok tadi. Salanjuiknyo, masuakan bumbu yang lah kito giliang, sudah tu kito tumihan juo sabanta. Sudah tu, baru kito masuakan lado giliang kito tadi. Kito tumih juo lado ko sampai harum. Sudah tu, baru kito masuakan dagiang. Kito tumih dagiang ko sanak sampai warnanyo ko barubah. Nah, saroman ko, iko lah barubah ko warnanyo sanak, alah agak kaoren-orenan. Sudah tu baru kito masuakan aia. Aia Uni masuakan kiro-kiro 1 liter yo sanak. Sudah tu tutuik gulai kito ko jo tutuik panci sanak, sudah tu masak labiah kurang 1 jam. Apinyo gunokan sajo api sedang yo sanak, jan api gadang. Kalau alah magalagak gulai kito ko sanak, kito cubo bukak dulu. Baru kito masuakan panyadap sacukuiknyo, iko dikiro-kiro sajo yo sanak, sasuai salero. Sudah tu tutuik baliak. Setelah 45 minik sanak, kito akan cubo bukak baliak, kito akan cek apokah dagiang kito ko alah lunak atau alun. Bisa kito gunokan garpu saruman ko sanak. Nah, saruman ko iko lah lunak ko dagiangnyo sanak. Baru kito masuakan kantang. Masak baliak gulai kito ko sampai kantang kito ko manjadi lunak, labiah kurang 15 minik. 15 minik setelah tu, kito akan cek apokah kantang kito ko alah masak atau alun. Kito akan cubo tusuak jo garpu, dan tarnyato kantang kito ko alah masak. Berarti gulai kito ko alah masak yo sanak. Dan bisa dikoreksi raso sanak, bila ado bumbu yang kurang. Kebetulan di uni ko lah pas bumbunyo, garamnyo bagai sanak. Dan terakhir baru kito masuakan bawang perai jo daun saladari yang kito irih-irih. Kito masakan sabanta lai sanak, sampai daun bawang perai jo saladari ko manjadi layu. Nah, saruman ko. Kini gulai baga kito alah masak sanak, lah buliah kito matikan api dan lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, gulai baga khas Pariaman. Sadonyo bahan dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basobok baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.